苦しみに向き合う私たちの姿勢。女から生まれた人間は命が短く、不安に満ちている。ヨブ記14章1節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。今日私たちが読んだヨブの記述は、この世界は不安に満ちているということです。それは本当ですか？私は異質なコミュニティの人々を知っています。誰もが自分自身の問題を抱えています。あらゆる問題には不安の原因があります。ヨブによれば、この世界は滅びた場所だ。皆さんが苦しみを目にしたとき、それを他の人を助け、困難の中でも神を信頼し、神への信仰を深めることによって神に仕える機会として利用しましょう。もし私たちの人生が苦しみに包まれているように思えるなら、最も賢明なことは、私たちの体、魂、精神を洗い清めてくださるよう主イエス・キリストの血を求めることです。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、美しい年齢の家族、ケシやバハテラ歌詞の賛美に同行し、以下の称賛をあげます。あなたの血で私を洗ってください子羊。私の唇に触れ、あなたの霊で私の心を正してください。神の栄光を懐かしく思うすべての富よりも、私をあなたに受け入れられる僕にしてください。何よりも主よ、私はあなたを望みます金、銀、宝石それは何の意味もありません。もっと近づきたい。あなたと交流し、私をあなたへの忠実な僕にしてください。なぜ苦しみがあるのでしょうか？台風、地滑り、地震、洪水など、多くの人命を奪う自然災害についてソーシャルメディアで聞いたり見たりするときに、私たちもあなたも私もそう自問するかもしれません。なぜこの神の世界にはこんなに多くの苦しみがあるのでしょうか？以下の理由のいくつかを考えてみましょう。1、我々は我々の本質を支配する法則から逃れることはできない。私たちは生き残るために重力、天候、火などを必要としますが、それらはすべて悲劇を引き起こす可能性があります。マタイによる福音書5章45節。火はストーブで点火すると役立ちますが、制御されていない火は人を死に至らしめる可能性があります。2、我々は社会的な生き物です。私たちの命は一つなので、他人の罪や愚かさが問題を引き起こすと、私たちも苦しむことがあります。コリント人への第一の手紙12時26分。3、罪は地球とその住民に呪いをもたらします。この呪いには病気と死が含まれます。創世記3章15節から24節。4、苦しみは同情を呼び起こす。イエスは私たちに貧しい人々に気を配るように求めます。私たちは他者を助ける種の協力者です。ルカ10章33から35節。問題に直面しても、神を信頼し、他人の必要を気遣ってください。アーメン。今日のインスピレーション。苦しみに対する私たちの反応は私たちを形作る。あるいはむしろ私たちを破壊する可能性があります。Ada sebagaimana ku ada, berdiri menghadap tahtamu Bapa, semua karena anugerah-Mu yang telah selamatkanku. Hidup dalam segala kelimpahan, ku layak untuk melayani Tuhan. Semua karena anugerah-Mu tercurah bagiku. Besar anugerah-Mu, berlimpah
kasih-Mu. Semakin hari semakin bertambah besar anugerah-Mu. Besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu. Semakin hari semakin bertambah besar anugerah-Mu. Ada sebagaimana ku ada, berdiri menghadap tahta-Mu Bapa. Semua karena anugerah-Mu yang telah selamatkanku. Dalam segala kelimpahan, ku layak untuk melayani Tuhan. Semua karena anugerah-Mu tercurah bagiku. Besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu. Semakin hari semakin bertambah besar anugerah-Mu. Besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu. Semakin hari semakin bertambah besar anugerah-Mu.